akhai doktor tuliram ronghang Karbi long tu mas kacari alangli aphan kachuniri je kenang sot abangke non alangli Kangbura Killing aphan particular Kangbura Killing aphan arpu pen pisunangji puse nili West Karbi Long District Press Club amai pu pen nali phan chuniri lo lapen alangli phan na so arpu pen pisun setik abangke lapen ahok pet aning Anglong pen aning kaciro ya betik bangke nilitum ke ington te alang liputa ke lapen alang lipan kaso kiri katarli lapen alang li putak news ke klang along ke mo abhi abangke Karbi Thomas Council atim apan same bosik ajeklo niphai ingkoi nikan surini reng korai ni si alang li seme deng dolo alang li seme ke deng don aot adur luma piniani rat tuma long alangli lason alam kangli kangther lapen media tuma anaman ke the anaman ke do la Indian Constitution long stami fourth pillar posel nil tuma fan hoglo tangte alangli non media klemang pho tuma fan ko ano de birta kapacita ko ano de arong atok ano dowa towar dolong kave Rada kaningri kisuk yun along pen kechenglo kahomri dam pen news ketok kapeklang pen akhai doktor tuliram ronghang sitame akhirap pidonlo lapen kedam tang COVID-19 hot sitame media through media pen si penang an atum ke angtan kachongda dam tu pasame ladak mithang along ri mithang hawar mithang arong nang pachilelo tang ke Kangbura Killing nangli phan nangke jongji la penali phanang ki pujia bangke nangli claim olo mene sitame nangli aketek nangli akere nangli media phan ka chedan media phan nangli la an lam kang sak penali ke jong nangli ketek nangli akere abang nili tum nang ka chini ji ne tum ning ha la penangli ko an sik in not em lo pulotang te nangli hem ke 24 hour service nangli ki pi unji nangli rat phan ki duke la ke me jangre lapen ke boy atuma phan galanaji kerabji rong rup hawar hapat kapaching thuria phan sinangli thudon lo lapen nangli seme sita deng lo nangli seme ke deng abanali hem apor penangji pulotang te nangli cm nangli em ke manji si nangli ot amasya velo nangli hem nang ki lut ajongsi apora teng nang jibi kok pulotan nangli ke dc leman rongoi dak em atum ke kedam tang nili tum ke theglong antala sona oda dur theglong lela la sinang lila an lam kang sak pen nangli kipu lapen media atuma phan nangli kachidan khut lake napen 99% atum ke nili tum aphan support ave po la ke nali phan ke thanjia bangke media tum aphan ke mate pherang ke claim bang phutum bangke political pen nali tum party pinang ne media mate pherang ke claim bang phutum ke neutral piniarni bangke social ala organization tuma news atopo pinabarni bangke BJP news atopo pinabarni ke APSL news atopo lapen pinabdi ke bangke ASDC, CPML, Pustame, Kapre Kampang Asong, Lapen DC along, Kopipia program si kedeng masitame, media tumang bake peklang po. Media pulutang te lake nangli pipi, nangli hukumang bong at tengsi, nangli lamat tengsi, nang kitop, nang kidu nangji, nang kapeklang verji puke lake arona masi ave. Lake nangli phan pini nang pachini daklo, lapen nangli phan nang khan daklo, lapen nangli ot nangli dur nang donyong se kachela rabe pulotang te nangli phan ke munit hisab amase munit atum nang bi bedet po nangli lam klar chipilo nilitum theglong lo la so lam klar ka chipi ke nilitum ningkang sam thang natawe nangli ake chok poson nangli ka chipi binang jia son nangli ke thek thang natawe aposi nangli phan ke condemn lo nangli son abang phu ke council along mate Karbi Thomas Council intercept halasulong pas ordunri lasinali phan lahado kejong lasinon nilitum ka che theglong abangke akhai doktor tuliram ronghan Karbi Thomas Council ka charipon alangli ke flag lasonave
la pen media tu ma pan stame alang li tek an un an ke rap lo mani so that positame se sita lang lo media tu ma pan akiduk akisung alang li tek an rap lo la pen akai doktor tuliram rong hang amat stame media tu ma pan anong e amasta pilo stangte nang la soda oda dur nang lilong doloma nang li kachini dam doloma media atumapan nang li akerap doloma nang li Karbi Anglong along ko anma print media lapen electronic media along anstame nili lang ingtung ti punang likipu non lahai news fast apanta nang li jongda news fast ke alang li latum ta chipiduk pi kabangpu atokanu a news ta peklang lo lason taxi Karbi Anglong live sitame piniarni 1 million abat so se a viewers dolo lapen a comment mesen longpon lo birta live along stame lason thak si mesen a comment nilitum longpon lo thek pon long lo luti kimi lason news long stame lapen so thak si Karbi daily news malong news lapen so thak si print media hin sitame thekar sampri drongo express lapen kaprek ado anstame dak piniarni aman apeng do lanang li chini loma lanang li thek long loma nang li la ana capacity doma nang li media tuman kachedan khut nang li aket thek nang li akire media tum an so si bulatang te nang li le media nang claim not nang li le ko an ma ke claim yak son an nili tuma panja konot sitame nang li phana oda dur son non nang ke thek long non nang kar jilo ma ke nang li ke dak rong along kangbura chutame ma rong along kopine at punang li deng tame sitame council along kang EMR pu kang ni pen nang li la hai alam kan ye ke nilitum kitiata nang dengon e la pen ali pan pin rem lo la pen akhai doktor tuliram rong hang Karbi Anglong tun mas kachari alang li aphan kachuniri ji kenang sot abangke non alang li Kangbura Killing aphan particular Kangbura Killing aphan ar pu pen pisunang ji puse nili West Karbi Anglong District Press Club amai pu pen nali phan chuniri lo la pen alang li phan la so ar pu pen pisun se tik bangke la pen ahok pet aning aklong pen aning kachiro ya vet tik bangke nilitum ke ington te alang li putake la pen alang li phan so kiri katar lip lapen alang li puthak news ke klang along ke mo aphi abang ke Karbi Anglong Thomas Council atima pan same ropon clock ta hai la si la sona oda dura pang phu pan